peruk değil, kaynak değil. Bu çok farklı bir şey. İnsana huzur veren, mutluluk veren, özgüven veren, yeniden başlamayı sağlayan, yeniden başlatan, iyi hissettiren böyle sihirli bir şey aslında. O yüzden bambaşka diyorum. Çünkü tanımlayacak tam olarak bir karşılığı yok aslında. Yalnız değilsiniz. Her şeyin çözümü var ve çözüm aslında bir tık uzağınızda, çok yakında. O yüzden denemekten, gelmekten, konuşmaktan, sormaktan hiçbir şey kaybetmezsiniz. Gelin, konuşun, sorun, deneyin. Harekete geçmeden bir şeylerin çözümü olmuyor.